Nikubanza nahika message ya Mutanda aha. So Mutamba ampaire message ngikwate komuntare. Komuntare akaza omu boarding. Akaza omu boarding. Otaafa gye. Hati Oku otafa nitwe bazaire be. Bimpereze ninza kubigumya. Tubimuhereza. Ahabw'okuba ninye ninye ishe. Okay. Mbwenu hati kitariho shonga. Okay. Hati ebintu byona ebintu byona nabikora. Reeta ebintu byakire wacu nobihereza muzeeyi. Ebintu ku murabyihamu ningira nimuza kugyengaaza. Then then muzeeyi egi egi epahaasa mutamba agimpiire erimu ebintu by'amakuru byakomuntare. Mugikwate gye n'epaasa nkuru. Ninza kugibiika. Muzeeyi muriyo? Mazima. Muzeeyi webare Ningira n'eshaho neeza kuguma. Esaho nangya mami ningira esaho giinka erimu ebintu reero nogingaruza. Eshaho neye. Kare bambi. Turiyo oku waatushanga nkakaba nkugambiire nti niija kuza oku agyende oku araagira nkabaasa akanshanga. Mbwenu waaba wahikireyo oza kumugamba oti muzeeyi mureebire. Mutamba nasanga noreebeka gye muzeeyi Muturamusize bambe webare. webare kwekuuma kandi webare kwekuuma. Webare sebo. Ebintu nza kubimuha. Kare bambe nza kumugamba ngu abazeeyi nibareebeka. Kare kare. Kare bambe. Kare muzeeyi. Kare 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 bambe. Kare. Kare. Mwana wangye. Yagyenda bagyenda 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 Mama polisi bize Etari polisi. Etari polisi. tizo twakira bagyenda ati polisi niki polisi niki kompo Yamawe yamawe yamawe. Unashe sente zona ntakuzitaki. Ay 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 ay. enjaga mama enjaga enjaga Eh? nokutugurira Kandi orakwata pahase egyo mwe. Mba mwise. nyowe nagehuriire aza tugyende kuriya kuri omugeto zi Eh? Banza kwata. Orekire banza kwata. Nza kubahereza. mama yama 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 Burikire niwe kakuzabira. Imwe abantu baabwe iwe abunki bateeka ebidomoro ebinanka ebidomoro omu ruguuto. Nikwo murikukora kunuya? Izakire. Izakire. Kanosha nk'omuntu oine enaku waaba ki? Tikiriho. Tikiriho? Tikiriho. Yaaba ebidomoro byawe omu ruguuto turabibona. Bantu bata bantu ekicweka eki nikireebeka abantu nikwo mutaaha mwena muti. Oteeka ebidomoro by'ama oteeka ebidomoro by'amaizi omu ruguuto noogira ngu abantu bakurabaho aha. Oine ekikopo? Ekikopo. Ekikopo. Okuza omu nju, okuza omu nju. Iwe. Buri mpora mpora. Mbwenu nyenda muyagare kwata. Tata, Mutamba ija. Mbona nyenda abagare. Muzanyo. Ani, Kwata kiguzi. Mutamba ija. Mweri. Tata, no. Mama mama Najya ntubuze nyoko. Tata, noho wija. Atoguka nayata sukari. Mwerire. Kamjiriza. Noho wija konka tata. Nzamagana mugati. Kwata. Konka si we. Ogwo mwana arikubuuza ebintu tibyagira rwamutamba. Oshi niwe oine mutamba wenka? Bakugira ngu mutamba owareeta ebintu n'owaawe? Amaizi gangye kanugashiisha. Imwe mukozesa amaizi. Mukozesa amaizi. Amaizi gangye murekye kugashiisha. Kwonka kikugugu tokuraagira nk'ekyoya. Gareke, gareke, gareke. Shibo. Kwonka kufunamu obuzibu. Reka amaizi gangye. Kikugugu wagyamba ekyoya. Naaba. Omwana wangye yaayakuzire ekyoya reka ayo naanye. Kikugu. Mwenabire baana bangye twakyakyabisire. Mumare mwongyere omugati. Twongere. Tore. Kamuje tore. Kigugu. Zana. Zana zana. Amisi no win. Zana zana zana. Aya, Jesu. Tora. Emigati emigati ni mingi nokutakwenda ziryaho kwezi. Zana kamuke. Kwonka niinyija kugataha nyowe. Nyenda munywe shukaari egi etakwongyerera omu kikopo ati kakushuka omu mutwe reero orabyemu amaizi kare mweshukyere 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 gawamu zaana kigugu ekyo kwasa nkwongyera omugati ekigugu mwenda erizooba mbwenu kwata emigati nyine nyingi abo bije kutumanyira Kamunye kwonka wacu. Nyongera, nyongera omugati. Emigati y'omwani nyine gawamu daba jondetera amaizi nohurira eki ndikukugamba kwata edomora gyenda Bakoza amaizi nabo. Bakoza amaizi konka. haza omu dakiika ibiri ninkwenda hanu Bakoza amaizi konka. imwe mwije mbehere emigati kwata kamu kamu imwe nimuza kunaaba erizooba tari okuza kuza kubuzabuzibwa ziire mutamba bonka omuri eki kyaro kyona Gwatutambira. otakantaka bugye kwawe Mwana gwaruga gwaho. N'amanyo. N'amanyo nje. wabigamba ebyakungambira oshange nyoko omutoto nimugambe Babaita amaizi nawe musirwe. yotindi nyoko Bakireko ruterwa enjoki. Kazaara omusinyi n'abazaire nibanteta kandi bankunda kwonka reeba hati bagyenda kandi ntiine ky'okukora. Kazaara omusinyi n'abazaire nibanteta kandi bankunda kwonka reeba mbabo bagyenda kandi ntiine ky'okukora. Kazaarwa omusinyi n'abazaire nibanteta kandi bankunda kwonka reeba mbabo bagyenda kandi ntiine ky'okukora. Kazaarwa omusinyi n'abazaire nibanteta kandi bankunda kwonka reeba mbabo nti nonkwata aha mukono. Mukyara Wangi? wasiiba ota? Ndiyo Shamim. Ente okwitsa okuzatungire amaizi? Ente nantakazeshiire. Otakazeshiire? Kwonka nanyenda nti mbanze natemere deero nze kuzeshera. Hey, kamukazi she embuzi yazitwara? Yagazitwireyo. Yagabazitwireyo? Eh. Hey. Kandi obwo obunyena burahi? Obunyena nabutasya omu kihongore. Oh. Okay. Ebiro ebi tinkumanya eriyo ente mayenje erwire. Nateera ori omushaija okukira kuziragurira yagira ngu naza kwija mbwenu reero nabwanyima ngire nabwanyima mbone kugaruka aha. Mbwenu ogume aha haihi. Kare haza kangyende omurasyo ahabw'okuba tikikwenda ngu etufeho kandi. Ee n'amazima. Ee. Ee. Kandi iwe n'enki? Nigye ota? Ee. N'enki kandi ka wakinziga kandeebe kuri omu maisho n'enki? Omuka tibakwenda kumpa ebyokurya. Aha, enshonga zaawe nkakugamba ozagaruka omu nshonga zaawe nobanza noreeta kotifa emitwaro ebiri. Omuntu oihiremu enda munaana okarya school fees y'omwaka gwona. Hati okuza ori omuntu mukuru, omuntu oihiremu enda munaana n'ori omuntu mukuru. Hati ka ori nyina amaka. Emitwaro ebiri sheema n'ogwo omwana muto naakugiiha? N'omuntu mukuru manya. Omuntu oihakye kutwara enda munaana akagazaho akagira esente z'okuziihamu. Mbwenu shi katariije kuhaba obiihamu enda munaana mukyara akagira obwire bw'okuzitwara, akagira obwire bw'okuziihamu na n'okwejanjaba naki, akagira obw'okurya school fees y'omwaka gwona, katariije kuhaba b'obwe? Abaitsire bakaba batari bantu. Komutare, abonye babariyo. Shona kontaraga. Abo byafandumu. Byafandumu. Abakulu. Ebesha. Kwonka byafandumu aine amagezi. Oshazire. Ekyakuzisa n'enki? Abwate omwana wawe nabonabona nabonabona engyero egyo rya. N'owaawe. Ku ntari wangye tindi muzaire tindazaire. Barureebe obwo orikushusha ngu bakaruroga. Hoona mazima omwana nabonabona ori aha nooreeba omwana waawe ou waazaire. Niiwe wandogire mbwenu. Nenki iwe ka nimpurira noyombera aha nenki nenki? Ekikunyomesa nyizire kubuuza ku omuntu arabwa ki nabonabona Hati engyero waaba wagishanga ki? Nagishanga tindi muzaire tindazaire tinyine Waaba baana. nyina? Nanindeeba omwana nk'ogwo nabonabona Waaba ati. nyina arikura omu rutookye Abwati omugambire otaruga ebyakora omuzaire omu mazima. Omugambire ebyakora omu ntare kuhamanya. Shana niiwe wamwitsire mukazi we. Nikyo mwamwitira nk'omuntu arabonabone. Ku namwitsire shi okakora ki? Gambire ba yagaruka nimuha abandi. Ku omuntu arakunafa, kunafa nimukunda omwana byafa nimu naza kugyenda kwonka ogwo omwana kunafa. Byafa nimumureke mureke akakora ebintu bye. Barokwa aine amagyezi aine ki namukiza ki nakiza ki byafa ndimu. Tuuka we ayi iroko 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 tware kuri akahugye tware kuri akahugye kwonka nimakunta kwenda aha kahugye. Okatwara owa bara chairman. Akahugye nikyo warogiire baro rwena ryaho. Oine amagezi g'okuroga bara kuri wamurogire. Ku oriyo noyenda kumuroga oije nkuhereze oburogo omuroge. Rubarusha kwonka Muri barusha kare nibyo naahurira mbwenu. Ku yaafiire okakora ki? Irooko nambwenu okyereirwe okabe warugire na okabe warugire na. Ndigwo omu maisho ndigwo omu maisho ndigwo omu maisho. Nyina ku yaafiire okakora ki? Kandi waija kugaruka waija kugaruka kihuguugu naakuhamba. Orufiire ngu ogu noruka chairman. Mugaruraho akahugi. Nikyo wazaarire ebyana nibihamba buri omwe nibihamba omwana nibihamba abaziikuru nibihamba ki? Ayi! Nimuza kundeeba nk'omuntu arikurinaba. Oije ogaruke orebe ekihuguugu eki Nabagira arakukora. nk'omuntu arikurinaba byafa ndumu. Ayi! Oriire kuryaho toine magyezi. Haine eki orakore, haine eki orakore. Ayi! Ayi! Aha naawangye aha. Ayi! Ayi! Haine eki oriize kukora. Na nyina akafa mwaguma nimureeba. Ayi bambe! Agyenda. Irooko. Kwonka ku omuntu arekurira Oije naafa, ogaruke ore ekihuguugu eki ariije yaafa kukora. n'omwana ogukuru naafa. Irooko, oije ogaruke ore ekihuguugu eki ariije kukora. Akazaano aka kaba nikakuhikibwaho Sauda Health Products.